Ürmetli seyirciler, haberlernen tanış oldıñız. Şimdi ise keliñiz, biz aytqanımız kibi, bizim studiyamızda musafirni qabul etemiz. Keliñiz, tanış olayıq. Daa doğrusı, er kes endi bile. Er kes onı, elbette ki, endi bile. Bizim ürmetli ocalarımızdan biri, Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ vekili Edem oca Lümanov. Ve keliñiz, bugün biz bir kerekli mevzu aqqında laf yürseteyik, ayırılıq mevzusı. Halqımızğa o nasıl taraftan tesir ete, tesir ete ve aslında dinimizge köre ayrılıq meselesi nasıl yerde turmaqta, bu mevzunı bugün ocamız açıqlacaq. Şunıñ içün subetimizge buyurıñız, diqqatlı oluñız, çünki kerçekten de aktual ve kerekli bir mevzu. Selâm aleyküm, oca, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun, sağ oluñ, sizge de hayırlı mübarek olsun, cumalarıñız hayırlı mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Bütün milletimizge hayırlı mübarek olsun inşallah. İnşallah, cümlemizge. Sağ oluñ, Alla razı olsun. Ocam, demek biz endi seslendirdik bugünki mevzumıznı, ayrılıq mevzusı, elbette ki, bir quvançlı mevzu degil de, amma bu aqta da laf etmege kerektir, çünki halqımız bilsin, dindaşlarımız bilsin, aslında dinimizde Ayrılıqqa nasıl emiyet berile, nasıldır qanunlar bar ve nasıldır şekilde bu protsessni, bu ceryanı işte qoranta çezmek kerektir? Bismillahirrahmanirrahim. Elbette ki, er şeyniñ bir usulı bardır. Meselâ, bizler evlengenimizde, imamnıñ uzurında, Allah'ın uzurında bizler bir añlaşma yapamız, onıñ protsedurasını bizler yerine ketiremiz, bu şekilde evlenemiz. Ayrılğanda da bizler şunı bilmek kerekmiz, er şeyniñ bir usulı olğanına köre, ayrılıqnıñ da bir usulı bar. Qarı-qoca bir-birine olğan munasebeti, meselâ, aytılğan sözler, Bizim qorantamız aslında bir hayırlı, bereketli bir ömür keçirmek içün qurula. Amma talaq, talaq demek, yani ayırıluv demektir, bu bağlarnıñ qopması demektir, birinciden şunı aytmağa isteyim. Ekinciden, bir-birimizge qarşı qullanğanımız sözler, bizim nikâhımıznı soñlandırğan, bizim nikâhımıznı ortadan yoq etken sözler bar. İşte, biz, Alla Taalâ bizge üç aq bergen, üç aq. Alla Taalânıñ bir nimetimiz bir-birimizge, birinciden. Alla Taalâ bizge nimet bere. Er kes, menim qısmetim daa çıqmadı deymiz ya, menim qısmetim, menim qadınım menim qısmetimdir. Qadınnıñ, menim qadınımıñ men qısmeti olam. Allahtan bir bahşışı olam. Bu bahşışlarğa saip çıqmaq kerekmiz bizler. Vaqtında saip çıqmağan olsaq, Alla Taalâ onı bizim elimizden alır. Kimseniñ bundan şübhesi olmasın. Nasıl ola bular? Biz, men sennen yaşamayım, men sennen artıq yaşamaycam, bu evden ket Ve ya başqa türlü laflar, her tilde, farqı yoq, tatarca olsun, rusça olsun, arapça olsun, nasıl tilde aytılsa aytılsın, ayrılıqqa işaret etken laflar bizim aramıznı aça. Yani bizim nikâhımıznı soñlandıra. Yani talaq sözü aytılsa, demek, üç kere, üç kere, demek, bizim nikâhımız bite, biz bir-birimizge qarı-qoca olmaqtan çıqamız. Yani bir-birimizge qarı-qoca olmaymız. Yani bunıñ usulı şudur, ayırıluv çeşitleri bar. Meselâ, ayırılma aqqı qocağa berilgendir. Qocağa berilgendir. Bunıñ da ikmetleri bar. Ne içün qadınğa berilmegendir degenler de bar. O ayrı bir mesele, onıñ ikmetleri bar. Amma qadın da öz ayrılığını qadıdan, mahkemeden talap ete bilir. Resmiy şekilde. Resmiy bir şekilde, ebet. Qocası öz vazifesini becermese, barıp içip, şey etse, qorantasını baqmasa, öz aq-uquqını qorantasına qarşı becermese, qadın kişi barıp mahkemeden öz, demek, ayrılığını talap ete bilir. Mahkeme bu şimdi imam olacaq. Şimdi, elbette ki, bizler musulman bir devletinde yaşamaymız. Bizim qadılarımız, bizim bu meselelerni çözecek olğan insanlar diniy idaremizdir. Bizim diniy idaremiz, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi, müftiyatımız ve onda çalışqan alim kişiler tarafından bu meseleler çözülir. Onıñ içün bu meseleler, elbette, halqımızda pek yayğın, onı da aytmaq kerek, yayılmasın, bu meseleler peyda olmasın, istemeymiz biz böyle şeylerni olmasın, amma er ne qadar istemesek de, bular var ve kerekli kibi Dinimizniñ köstergen şekline köre, usulına köre ayırışmaq kerek ola bazı vaqıt. Çünki bizler, bizler qarı-qocamız dep tüşünemiz, amma asılında öyle degil. Bizim aramızdaki olğan munasebet o qadar yaramay oldı ki, bütün bağlar artıq qoptı, biz bir-birimizge qarı-qoca degilmiz, bunıñ farqında degilmiz. Çünki ayrılıqnıñ, nikâhnıñ, bu qoranta içindeki olğan bu aq-uquqnıñ o qadar incelikleri bar ki, bunı halqnıñ çoqusı bilmegeni içün büyük-büyük hatalar yapalar ve bunıñ yaramay neticesini elde eteler. Yani onıñ içün emin olmaq içün, doğru olması içün diniy idarege muracaat etmek kerek. Amma eñ evelâ, eñ yahşısı, hayırlı bir ömür keçirmek kerek. Yani bir-birimiznen qavğa etmemek kerekmiz, bir-birimizge darılmamaq kerekmiz. Çünki qoranta, aytqanımız kibi, güzel bir ömür keçirmek içün, hayırlı evlâtlar, kelecek nesiller terbiye etmek içün qurula bir qoranta. Doğrumı? Onıñ içün biz, eger Qararımıznı bergen olsaq bir kere bir qoranta olıp yaşamaq içün buna devam etmek kerek. Böyle añlaşmamazlıqlar, sıqıntılar, problemalar olmağan bir qoranta yoq. Yoq öyle bir şey. Kim bar dese yañlış aytır. Çünki insanlar episi farqlıdır, günahlı, günah saibi olğan insanlar, illa hata yaparsıñ. İllâ yañılırsıñ bir yerde, amma belli bir sıñırlar içerisinde. Ebet. Sıñırlar içerisinde. Yani sıñırnıñ tışına çıqtıñmı, artıq o yerde mesele deñişe. Onıñ içün biz bu hududlarnı, bu sıñırlarnı qorçalamaq kerekmiz. Ve darılğan olsaq bir-birimizge kene de, Belli bir üslup içinde bizler onı toplap, bir-birimizden afu tilep, qorantamıznıñ devamını saqlamaq kerekmiz. Biz yaşamaq kerekmiz. Yani, bu acınıqlı bir mesele. Halqımıznıñ içinde men bu saada on yıldan berli faaliyet kösterem. Çoq İnsanlar muracaat eteler, Nasıl olur, böyle-böyle oldı, böyle ayttı qocam, biznen yaşamay, meselâ, bizim qorantanı baqmay, balalarını baqmay, yardım etmey ve çeşit-çeşit suallernen keleler. Bu acınıqlı bir vaziyet, biz buña emiyet bermek kerekmiz. Bizim qorantalarımız ne qadar sağlam olsa, o qadar bizim halqımız sağlam olacaq. Bu bir-birine bağlı. Çünki qoranta bir halqnıñ, büyük bir halqnıñ küçük bir parçasıdır. Biz buña saip çıqmasaq, tışarıdan başqası buña saip çıqacaqtır. Onıñ içün ayırılmaq demek, balaban bir sotsialnıy problema ortağa doğurmaq demektir. Dul qalğan apaylarımız başqa, yalnız qalğan apaylar, qadınlarımız, qızlarımız. Yalnız öksüz ösken balalar, bular balaban sotsialnıy problema doğura. Onıñ içün baba qorantada olmasa, o balanıñ terbiyesi aqsay. O insan topal ola, topal. Onıñ içün qanatsız bir quş kibi uça soñ ömründe. Onıñ içün biz bu institutnı qurğan olsaq, Bu bir instituttır. Aq-uquqı olğan bir instituttır. Bunı qurğan olsaq, adam aqılı, aytılğandayın, buna saip çıqmaq kerekmiz ve yürütmek kerekmiz bu idareni. Eger becermey olsaq, elbette, farqlı sebepler bar ayırılmaq içün. Sebepler bar. Pek ağır bir hastalıq, meselâ, veya ayırılıq, bizim elimizde olmağan bir ayırılıq, ölüm. Meselâ, çiftni bir-birinden ayırılır, ayırır. O. Başqa meseleler. Amma bizim daa çoq aytqanımız ve laf etkenimiz ayrılıq, bu nervalandıq, bir-birimizge küstük, aydı, yahşı, men sennen yaşamacam, vsö, men seni körecek közüm yoq. E soñdan başqa mesele de bar bu, bu işniñ içinde. Bizim halqımıznıñ içinde, afsus ki, men bunı körem ve bilem, mına bu garmoşkadayın ayırıştıq, Birleştik, ayırıştıq, birleştik. Oynay oturamız bizler. Böyle şey yoq. Usulı bar. Üç kere üç aqqını qullanğan olsañ, artıq birinci qocaña qaytmañ içün, yani bir qız, bir qadın birinci qocasına tekrar ayrılıqtan soñ qaytması içün onıñ üslübi bar. Alla Taalâ bizge bunı emrete, başqa qocağa evlenecek. Onıñnen bir qarı-qoca olıp, qoranta olıp yaşaycaq. Ekinci qocasından ayırışsa, soñ birinci qocağa qaytışı mülkün. Yoqsa, birinci qocağa, bu ayırıştıq-keliştik, ayırıştıq-keliştik meselesi olmaz, o yerde nikâh olmaz. Bütün bizim aramızdaki olğan munasebet aram olur. Bir kere ayırıştıqmı, bitti. Bağlarımızı qopardıq, o dügümni bizler çözdük. Bitti. Onıñ içün Alla Taalâ, sen, saña vergenim o qısmetni, seniñ qıdırğan, evlenmezden ögne qıdırğan qısmetini men saña verdim. Sen onı qullanmadıñ. Adam aqılı. Sizler oña saip çıqmadıñız. Sen qadınıña saip çıqmadıñ, sen de qocaña saip çıqmadıñ. Öz ambitsiyalarıñıznı şeyin peşinden kitip, öz duyğularıñıznıñ peşinde kitip, sizler bu qorantanı perişan ettiñiz, yoq ettiñiz, dağıttıñız. E, siziñ cezañız da budır. Alla Teala cezasını verir. İşte o ağır bir ceza. Başqa qocanen evlenecek, soñ birinci qocasına qaytacaq. Bu bayağı qıyın bir mesele. Onıñ içün bizler buña bir millet olıp diqqat eteyik. Diqqat eteyik. Bizler bugün evlenip te yarın ayırılacaq olsaq, bizim kelecegimiz olmaz. Bizim institutlarımız eger çalışmaycaq olsa, qoranta institutı, bu halqıñ kelecegi yoqtır. Onıñ içün bu pek ciddiy ve pek aktual bir mevzu. Bütün halqımızğa ve, elbette ki, birinciden biz bir şey añlatqanımızda öz nefsimizge aytamız. Başta, evvelâ biz özümizge aytmaq kerekmiz bunı. Çünki epimiz de bu halqnıñ parçasımız. Bütün halqımızğa bu aytıp añlatılır, buña diqqat etsinler. Alla saqlasın, balaban problemanıñ daa balabanına sebepçi olmasınlar. Alla Taalâ cümlemizni bundan qorçalasın, saqlasın. Elbette, bu pek ciddiy bir problema. Ayrılıq, ayrılıq insannıñ ömründe menfiy, menfiy duyğular uyandıra. Aytqanım kibi, kelecegimizniñ ögüni kese. Bizler, işte, oyuncaq dayın bunı qabul etmeycekmiz. Ciddiy, ciddiydir. Yani, Peyğamberimizniñ aytqanı kibi, şaqası da ciddiy, ciddisi de ciddiydir. Aytqan laflarımızğa diqqat etmek kerekmiz. Apayımızğa aytqan lafımızğa diqqat etecekmiz. Apayımız da qocasına qarşı diqqat etecek laf, laf etkende. Bizler qolay-qolay bunı şey, köremiz. E, ne olğan, ayırıştıq. Yarın bizim bu eforiya degenimiz duyğularımız, bizim şeylerimiz keçti, tındıq, aqıl yerimizge keldi. Bizler qarar berdik, kene devam etecekmiz. E, arqadaş, seniñ üç aqqıñ bar. Sen bu üç aqqıñdan daa çoq aq verilmedi Allah tarafından saña. Sen eger men istegenim qadar yaşacam deseñ, Allah'ın vergen emrine ve Allah'ın qoyğan qanunına qarşı kelirsiñ. Sen aramlıq içinde yaşarsıñ ve bunıñ farqında olmadan, yani büyük günahlarğa kirersiñ, Allah Teala seniñ de qarşına çıqarır qıyamet kününde. Bu ciddiy mesele. Ciddiy mesele. Yani halqımızıñ başqa bir probleması nikâhsız yaşama. Evleneler, nikâh yoq. Evleneler degenim, işte, yaşaylar beraber, nikâhsız yaşaylar. Grajdanskiy brak. Grajdanskiy brak degenimiz şey. O, o bam-başqa bir problema, ayrı bir problema. Amma beraber yaşayıp da, nikâhtan soñ, nikâhlarnıñ yoq olğanını haberi olmağanı, bu halqımıznıñ er ferdinde bar, er qorantada buna rastlanmaqta. Afsus ki, insanlar çünki bu, deyin de, bu inceliklerni bilmeyler. Nasıl sebepler ayırır bir-birini qarı-qocasından, nasıl sebepler, nasıl laflar, nasıl areketler ayırır bilmegenleri içün yaşaylar, devam eteler, devam eteler, amma onıñ temeline inseñ, baqasıñ ki, ortada nikâh yoq. Nikâh yoq, ayırılğanlar bular. Yani, bizler azçıq da olsa, azçıq da olsa, dinimizniñ temellerini, dinimizniñ bu temel bilgilerini almaq kerekmiz, bilmek kerekmiz. Çünki biz bunı bilmesek, yarın öbür kün evlâdımızğa da bunı añlatamaycaqmız. Balalarımız da bunı bilmeycektir. Ve bu sotsial problemalarnı doğurıp-doğurıp bizler qayerge doğru kitemiz? Azçıq bularnı tüşünmek kerek, bir mesüliyettir çünki. Ana olmaq qolay, baba olmaq qolay. Amma analıq yapmaq, babalıq yapmaq qıyın. Qarı-qoca olmaq qolay. Amma sen qarılığını, qadınlığını veya sen qocalığını, aqaylığını yapasıñmı, yapmaysıñmı? Yani vazifeni, aq-uquqını qorçalaysıñmı, qorçalamaysıñmı? O ayrı bir şey. Er saada bu böyle. Onıñ içün. Ocam, mına siz balalar aqqında ayttıñız. Misal olaraq, eger de qoranta ayrılsa, balalar kimnen qalacaqlar? Bu dinimizge köre böyle bir tevsiyeler bar, ya da ananen yahşıdır, ya da babanen, ya da bu tek balalarnen ve qorantanen bağlı bir şey? Şimdi baba şu şekilde, bir qadın yalnız qalması pek tavsiye körülmegendir. Bir qadın qocasından ayrılğandan soñ belli bir vaqtı bar, iddeti bar. Onı bekler, soñ başqa qocağa evlenmesi tavsiye etilir. Çünki qadın kişi birisiniñ, rusça aytayım, popeçitelstvası altındadır. Yani qocası onıñ reisidir, qorantanıñ reisi, aqçısını qazanır, bütün balalarını baqar erkek kişi. Qadın ev işlerinen, balanıñ terbiyesinen daa çoq o oğraşır. Onıñ içün kimnen qalacaq deseñiz, elbette, anasınen qalır, anasınen. Amma farqlı vaziyetler de bar. Anası bir alkogolik olsa, Meselâ, mahkeme onı anasınen qaldırmaz. Meselâ, deyik. Ana, anağa da bağlı. Onıñ içün, aslında qadın yalnız qalması dinimiz boyunca böyle yahşı bir şey degildir, qadınnıñ qalması. Mıtlaqa evlenmesi kerek, bir qoranta olıp yaşaması kerektir. Çünki bu farqlı bir sotsialnıy problema doğura. Qadın kişi balanıñ şeyini, rızqını tapacaq bir özü. Tışarığa barıp çalışmaq kerek. Qocasız qaldı ya. Barıp aqçısını qazanacaq, barıp farqlı, yani sotsial ortamğa qarışacaq. Yani bu pek de tavsiye körülmegendir. Erkek tışarıda olur, qadın içeride olur. Yani yuvanıñ qorçalağan kimdir? Anadır. Ana tilimiz, ana toprağımız deymiz. Ana, analıq, yani ana qorçalar bu qıymetlerni. Onıñ içün qadın kişi daa çoq evde olur ve erkek kişi tışarıda rızqını qıdırır, barıp çalışır. Onıñ içün qadınnıñ pek de yalnız qalması tavsiye etilmegen, amma eger de olacaq olsa, Anasınen beraber qalır, elbette ki, balalar. Babası da evlâdını baqmaq kerektir. O balanıñ ösip, öz rızqını qazanmağa başlamağa başlağanına qadar o balanıñ rızqını babası vermek kerek. Onı temin etmek kerek. Bu şekilde olur. Yani. Ocam, em de öyle bir sual bar, yani ayrılıqta mına mal-mülkni böleler ve mına makemede daa çoq böyle şeyler kele. Yani bizim dinimizge köre mına nasıl ola? Men eşitkenime köre, yani nişanda bağışlanğan bu ediyelermi, nasıl olar, olarnı qadın özünen ala ayrılıqtan soñ. Böylemi ya da nasıl? Şimdi, meselâ, mehir degen şey bar. Bu bahşışlar, berilgen bahşışlar qadınğa. Şimdi ayrılıqqa baqa, ayrılıq nasıl oldı, nasıl kerçekleşti? Meselâ, huquq añlamında, manasında, eger çiftler evlengenden soñ beraber olmağan olsalar, Qarı-qoca olıp yaşamağan olsalar, evlendiler, amma bir-birine daa qarı-qoca olıp birleşmediler, dep aytayıq, o zaman o verilgen bahşışlarnıñ yarısı qaytarılır. Qaytarılır. Amma diger, diger vaqıtlarda qadınnıñ aqqıdır, verilgen bahşışlar artına qaytmaz. Qaytmaz. Yani, eger bizler ayırılğanda, şuna diqqat etemiz, biz qarı-qoca olıp yaşağanımızda, bizim malımız ortaqtır. Onıñ issesi bar. Qocası, meselâ, ölse ve ayırılsa, qadınnıñ yalnız qalıp qalmaması, balasınen qalsa, onıñ issesi deñişe. Alacağı qocasından, onıñ mirasından, onıñ mal-mülkünden alacağı issesi deñişe. Bunı bir sistema, rasçötnıy sisteması bar. Kimge ne qadar pay tüşe, qadınına, balasına ve aile efradına ne qadar pay tüşkenini bizler, onıñ esap esapları bar. Esapları bar. O esaplarğa köre bizler, daa doğrusı bizim müftiyatımızda, diniy idaremizde böyle bir muracaatta bulunğan insanlar ola bazı vaqıt, biz bu malımıznı nasıl ayırayıq? Bu mirasımıznı ve işte mal-mülkümizni nasıl paylaştırayıq dep muracaat eteler. Onıñ esaplarını etemiz bizler. Dinimiz boyunca onıñ esapları yapıla. Yani biz buña ketirmeyik işi. Biz buña eñ esası biz halq olıp qorçalanmamız içün qorçalanmamız içün öz ana topraqlarımızda. Ebet, bularnı bilmek kerek. Biz bularnı bilecekmiz. Amma qorçalanmaq istesek bu topraqlarda biz aile institutını canlandırmaq, yaşatmaq kerekmiz. Bizim bilecegimiz, bizim hedefimiz, ğayemiz bu olmaq kerek. Onıñ içün elimizden kelgeni qadar bizler suvuqqanlılıqnen, Suvuqqanlılıqnen bu institutnı qorçalayıq. Yarın o bir kün pişman olmamaq içün. Peşman etsen de, etmesen de, artıq sen qullandıñ kendi aqqını. O nimet seniñ elinden ketti. Alla Taalâ seniñ elinden o nimetni aldı. Bitti. O, poyezd kiter duraqtan, sen de onıñ artından soñ çaparsıñ, yetişmek içün, bu da oña oşar. Alla Taalâ ayırdı, bitti siziñ arañızdaki munasebet. Sen onıñ artından çapsañ da, onıñ, oña barıp yetişmek qıyın ola işte. Aytqanımız, evel aytqanımız sebeplerden. Onıñ içün Allahnıñ vergen nimetlerini vaqtında qıymetini bilmek kerek. Biz vaqtında bilmesek, işte ondan soñ onıñ meyvasını aşarmız, acı meyvasını da aşarmız işte. Ocam, mına siz ayttıñız, eñ esası qaviy qorantalarnı qurmaq. Bu yapması içün, elbette ki, qorantanıñ qanunlarını da bilmege kerekmiz. Mına siz ayttıñız, afsus ki, çoqusı, çoqusı degil de, bazıları, yahşı ki, bazıları bizim vatandaşlarımız, afsus ki, nikâhlarnı qılmayıp, grajdanlar böyle bir qorantada yaşaylar ya da devlet ögünde, misal olaraq, resmiy imzalanıp yaşaylar, amma nikâhlarnı qılmaylar. Başqa taraftan baqsaq, eger de biz. biz mına, elbette, bilemiz ki, bizler musulman olaraq eñ esası bu Allah ögünde bir qorantanı qurmaq. Eger de qoranta nikâhnı qılıp, mına resmiy şekilde devlet ögünde bu kibi imzalar, yani bu qorantanı tasdıqlamaq içün nasıl emiyetlimi ya da bu endi ekinci bir sırada tura? Şimdi bizim Allahqa nisbeten vazifelerimiz, namaz qılmaq kibi nikâh qıymaq da. Biz bir-birimizge elâl olmaq içün o usulğa tabi olamız, o usulğa köre areket etemiz, evlenemiz, nikâh qıyamız. Doğrumı? Endi Peyğamberimizniñ bir sözü bar, Öz evliligiñizni duyurıñız, yani başqalarına kösteriñiz. İşte, toy meselesi qaydan çıqa? Biz bir-bir, er kesge ilân etemiz, biz evlendik. Hatta bir kere Peyğamber Efendimiz apayınen soqaqta kete eken, bir saabik çıqa onıñ qarşısına. Peyğamberimiz onı çağırıp, Bu menim apayımdır, dey. Ya Resulallah, men senden şübhemi etkenimi sen kördiñ? Öyle şey olmaz, men senden bir zerre qadar şübhe etmem. Tövbe ya Rabbim, dep, yani, Peyğamberimiz dedi, Yoq, bu menim apayımdır. Yani fitnege sebep olmamaq. Añlaysıñ? Yani gizli-saqlı yapılğan nikâh. Keleler, Camide bizim nikâhımıznı qıyıñız. Men çoq kördim öyle şey. Devamlı da rast, rast kele öyle şeyler camide. Keleler, şaatı yoq. Beraber ya kimni qandırasıñ sen, kimni aldatmağa tırışasıñ? Sen gizli-saqlı evlenesiñ, ananıñ haberi yoq, babanıñ haberi yoq, şaatıñ yoq, kimse bunı bilmey. Yani bu Yañlış şeyler. Bunda nikâhın ne qadar keçerli olıp olmağanı da tartışılır. Aslında, şartlar yerine kelse de, bir nikâhın kerçek olması içün şaat kerek, mehir kerek, şu kerek, bu kerek, biz olarnı, yani yaptıq, yerine ketirdik. Amma onıñ ruhu açısından, ruhu, manası cietinden ne qadar doğru veya yañlış, ne qadar keçerli veya keçersiz o nikâh. Onıñ içün resmiyet demek ne demek? Er kes bile. Meselâ, biz bugün ZAGSqa baramız. ZAGSta bizler qol qoyamız, onda bir tseremoniya, dokument, bir vesiqa. Yani bizim bir qarı-qoca olğanımıznı tasdıqlağan bir vesiqa. O bir resmiyettir. Er keziñ taraf, er kes tarafından körülgen, bilingen bir şey. O gizli-saqlı. Onıñ içün onıñ emiyeti büyük. Emiyeti bar onıñ. Ekinci taraftan, bazıları dey ki, resmiy taraftan biz evlenmege istemeyik. Biz Allahnıñ ögünde nikâhımızı qıyamız, ZAGSqa barmaymız, keregi barmı? Hiç keregi yoq. Biz bir-birimizi sevemiz, bahtlı, hayırlı bir qoranta qurmağa qararladıq, ZAGSqa barmasaq da olur. Yoq. Biz diniy idare olaraq da böyle bir qarar aldıq. Evlengen çiftler ZAGSqa baracaqtır. Bu, çünki bir mesüliyetsizlik doğura. Men şaatım, men şaatım, qadınlar, öyle, evelden öyle bir qararımız yoq edi. Er kelgenge biz nikâhnı qıyıp yibere edik. Men yoq demeye aqqım yoq. Adam keldi, muracaat etti, biz evlenecekmiz, men seni evlendirmeycem demege aqqım yoq. Onı yapa edik. Amma ondan soñ kördik ki, insanlar, qadın balasınen qucağında çapıp kele, belli bir müddet soñ, ya dey, meni dün seve edi, bugün sevmey, taşladı kitti. Siz bizge nikâh qıyğan ediñiz. Ya yapıñ şuna bir şeyler, aytıñız. E men deyim ki, yahşı, men nikâhıñıznı qıydım da, menim elimde instrument, devletim yoq menim. Devletçiligim yoq. Menim öz qadım mahkeme sistemam yoqtır. Din boyunca men onı, elbette, resmiy bir şekilde, men seniñ meseleni çezemem. Añlaysıñ? Yani. Onıñ nafaqası, balasınıñ nafaqası bar, alimenti degenimiz şey, qadınnıñ aq-uquqı, mal-mülkün paylaştırılması, meselâ, seniñ evrağıñ elinde olmasa, kimge barıp muracaat eteceñ sen, kim seniñ aqqını verecek? Sen öz aqqını talap etmek içün, etmeñ içün bunı yapacaqsıñ. Nikâhtan keçkeniñ kibi, resmiy nikâhtan da keçmek kereksiñ. Yani işiñ ciddiy olğanını tasdıqlamaq içün. Çünki ciddiyetsizlik, e, bugün üç, üç sözüni ayttıñ, talaq, talaq, talaq. Men seni ayırdım, men senden ayırıldım, senden ayırıldım. Sen menim apayım degilsiñ. Bardım başqasına evlendim. Onda yaşadım bir yıl, yarım yıl, saña da üç, üç söz ayttım, bardım başqasınen evlendim. Bu nasıl bir añlayıştır bu? Bu nasıl bir din añlayışı, nasıl bir qoranta añlayışıdır bu? Böyle şey olmaz. Ciddiy bir şey. Sen onıñ yükümlüligi olğanını, sen onıñ yükümlülük altına kirgenini bir isseteceksiñ üstünde. Onıñ bedelini, onıñ bir cezasını töleyceksiñ, ondan soñ tüşüneceksiñ, men qadınımdan ayırılayımmı, ayırılmayımmı? Añlaysıñmı? Yani bu ceetten bizler şey etmek kerek, köz ögüne almaq kerekmiz bu meselelerni ve elimizden kelgeni qadar öz evlâtlarımıznı evlendirgenimizde ZAGSqa yollamaq kerekmiz. ZAGS. Çünki deyler ki, bazı fırqa mensupları, diniy fırqa mensupları, bunı da aytmaq mecburiyetindem, keleler, ayırışmaq aram degildir, dey. Eto ne haram, dey. E, añlayım, amma Alla Taalâ, Peyğamberimizniñ bir hadisinde aytıla, Allahu Taalânıñ eñ sevmegen bir elâl. Elâllarnıñ içinde eñ çoq sevmegen şey ayrılıqtır. Ayrışmaq aram degil aslında. Adam doğru, aytqanı aslında doğru, amma şu ceetten yañlış, mesüliyetsizlik. İstegen vaqtında evlendiñ, istegen vaqtında köterdiñ, attıñ. O bir mesüliyetsizlik. İnsan işine kelgende yapa, yaşay, işine kelmedimi, kötere, ata. İşte, onıñ içün bularnı biz artıq qarar qabul ettik, barıp ZAGSnı eteceksiñiz, işniñ ciddiyetke alacaqsıñız ve ondan soñ hayırlı bir ömür tileymiz biz bizim yaşlarımızğa, nikâhlarnı qıyamız ve er nasiatımda men aytam, nikâhnı qıyğanda, problemasız qoranta yoq. Sizler farqlı bir şahıssıñız. Meni şimdi işitkenler bardır. Men qıyğan nikâhlarnıñ sayısı bar, esabı yoq. On yılnıñ içinde men çoq nikâh qıydım. Er, er zamanda aytam, sizler farqlı bir insansıñız. Anañız başqa, babañız başqa. Yaşağan eviñiz başqa, körgen terbiyeñiz başqa, dünya baqışıñız başqa. Siz farqlı insansıñız. Biz kelişmedik bir-birimizge, onıñ içün ayırıştıq. Bu bir sebep degil, bu bir argument degildir. Sen birlikte, sizler beraber daa yaşamadıñız. Daa dün bir, bugün eki. Siz beraber daa yaşamadıñız ki, bir-biriñizge nasıl kelişeceksiñiz? Sen bir, bir yaşa, siz bir-biriñizni daa yahşı tanıycaqsıñız, daa yaqın olacaqsıñız. Zaman içinde sizler bir qoranta quracaqsız. Nikâh qıymaqnen qoranta aslında temelde qurulmay. Zaman içinde bir-birine alışa-alışa, o qıyınlıqlardan keçe-keçe qoranta ortağa çıqa, kerçek manada. Onıñ içün bir ay yaşap, eki ay yaşap biz kelişmedik dep ayırılmaq aqıl kârı degildir. Bu yañlıştır. Bu bir ciddiyetsizlik, mesüliyetsizlik, ne deseñiz yeridir. Onıñ içün yaşlarğa bunı çoqça añlatam, nikâhta söyleyim, yapmañız, eylemeñiz, suvuqqanlılıqnen yaqlaşıñız bir-biriñizge. Suvuqqanlılıq, çünki insan nervalansa, onıñ, meselâ, içki nasıl adamnıñ aqılını örte ise, İnsanıñ ğazabı, insanıñ nervası da o qadar onıñ aqılını örter. Sağlıqlı tüşünmez o anda. Onıñ içün yañlış-yañlış şeylerge sebebiyet verir ve yarın-öbür kün peşman olacağı şeylerge ıntılır, yarın peşman olur. Onıñ içün, aytqanım kibi, Peyğamberimizniñ de tavsiyelerine uyıp, nervalanğanıñız vaqıt oturıñız. Tınmağan olsañız, yatıñız, dey Peyğamber. Yani şekliñizi deñiştiriñiz. Yani er kes qavğa eter. Qorantada varmı öyle bir qoranta? Yoqtır. Yoqtır. Onı kim ne dese desin. Mutlaqa, çünki aytqanım kibi, bizler alışamız bir-birimizge. Qıymetler farqlı, biz bir anadan doğğan beş tane bala, on dane bala bir olmay. Amma bizim her şeyimiz farqlı. Bizler alışqanımızğa qadar o şeyler olacaq. Onıñ içün bu normal, normal bir şeydir, amma kene de aytqanım kibi, o sıñırlar içinde olacaq. Ebet. Sıñırlar. O sıñırlarnı keçmemek kerek. Keçtiñmi, bitti. Çoq sağ oluñız, ocam. Kerçekten de pek kerekli bir mevzunı açıqladıñız bugün. Sağ oluñız, mubarek cuma künüñiz kene de hayırlı olsun. Ve elbette ki, men bellesem, qırımtatar qaviy, musulman qaviy qorantalar çoq olsun ve sizlerge nikâh qılmaq da çoq yaşlar kelsinler. Çoq sağ oluñız. Amin, inşallah. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, ürmetli seyirciler, nevbetteki rubrikağa keçemiz ve bizge acayip bir muzıkanı bağışlacaqlar. Buyurıñız, seyir etiñiz.